Шупашкарти ача-пӑча реабилитаци центрӗнче сусӑрсене пулӑшмалли ҫӗнӗ проект пурнӑҫланать. Вӑл пӗлтӗр ҫуркунне ӗҫлеме пуҫланӑ, кӑҫал авӑн уйӑхӗнче вӗҫленет. Учреждени ачасен сывлӑхне ҫирӗплетме пӗр миллион та 480 пин тенкӗ грант ҫӗнсе илнӗ. Унпа нумаях пулмасть тренажерсем туяннӑ. Коля ҫичӗ ҫулта. Шалкӑма пула вӑл хӑй тӗллӗн ҫӳреймест. Халь арҫын ача Ардос тренажерпа утӑмсем тума вӗренет. Хатӗре ачапа ашшӗ е амӑшӗ ҫумне ҫирӗплетеҫҫӗ. Ӑна усӑ курма меллӗ. Ашшӗ юнашар пулнӑран Коля ӳкесрен хӑрамасть. Алӑсем ирӗклӗ. Ҫавӑнпа тренажерпа чухне ача выляма, ку е вӑл ӗҫе тума пултарать. Андреевсем нумаях пулмасть унпа ӗҫлеме пуҫланӑ пулин те уссине туйса илнӗ. Питӗ килӗшрӗ. Ӑна пирӗн папа тӑхӑнать в основном, потому что папа мӗнерех. Мамӑпа танлаштарсассӑн лайӑхрах ӑна тӑхӑнма. Вӑл, ну, эпир уже тӑхӑнма вӗренсе ҫитрӗмӗр. Ача хӑйне, хӑйне хӑй уткаласшӑн тренажерпала. А так хамӑра тирне утаймастпӑр. Ну, лестницӑпа хӑпарнӑ чухне тоже питӗ лайӑх япала. Хӑй пусса, урасемпеле хӑй пусса хӑй хӑпарать. Ашшӗпе пӗрле. Ача-пӑча реабилитаци центрӗнче социаллӑ проектпа килӗшӳллӗн ултӑ тренажер туяннӑ. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче вӗсене ҫемьесене килӗсене парса ярӗҫ. Ачасен куҫ ҫивӗчлӗхне аталантаракан тепӗр ҫӗнӗ хатӗр, Аника перчетке. Ӑна компьютерти вӑййа вылянӑ вӑхӑтра усӑ курмалла. Ҫавна май ачасене упражнени тума кичем мар. Ҫавӑн пекех проектпа килӗшӳллӗн иртнӗ ҫул 17 специалист ӑсталӑхне ӳстернӗ. Логопедсем халь ятарлӑ тейппа усӑ курса ачасене калаҫма вӗрентеҫҫӗ. Учрежденире ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен тепӗр проект, куҫса ҫӳрекен микрореабилитаци центрӗ. Вӑл кӑҫал ака уйӑхӗнче пурнӑҫа кӗме пуҫланӑ. Унпа килӗшӳллӗн медицина специалисчӗсем, ҫав шутра невролог, ортопед, социаллӑ педагог, логопед, психолог тата педиатр сусӑр, сывлӑхӗ хавшак ачасене пулӑшас тӗллевпе республикӑри районсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Эпир ҫавна ҫитетпӗр ӗнтӗ ҫав комплексный центрсенче, ҫав районсенче. Пирӗн пата ачасем килеҫҫӗ ҫав центра, кам кам утатӗнче ачасене пӑхатпӑр. Эпир как врач педиатр вӗҫ пӑхатӑп, пӗтӗмпе тӑнласа пӗтӗм ӗнтӗ пӗтӗм мӗнле калас пӗтӗм внутренний органсем пӗтӗм пӑхатпӑр, тӑнлапӑр, мӗнлесен, мӗнлесем мӗнесене мӗнле валбсене афамӑссенче пӗтӗмпех ыйтапӑр, вӗҫ пӑхатпӑр. Вара вӗсене консультацисем паратпӑр, ыйтаҫ консультацисем. Вырӑнта эпир кама тӑватпӑр массаж, кинезитерапирование тӑватпӑр, физиолечение вырӑнта тӑватпӑр. Вара паратпӑр консультаци психологсем, логопедсем. Консультаци центрне килейменнисене интернет урлӑ инҫет мелпе сӗнӳ-канаш параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тухтӑрсем йывӑр чирлӗ ачасем патне килӗсене ҫӳреҫҫӗ. Кам пирӗн пата килеймест, хӑйсем кунта ҫитеймеҫҫӗ, килне каятпӑр. Килсе ҫемӗкӗнче кам ҫемӗк йывӑртарах, кам утаймасть, кам лараймасть, вӗсем патне киле пыратпӑр. Амӑшсем таврӑнчӗ, эпир пурнӑҫне хирӗҫ мар. Унта тоже килте аппаратсем парса хӑваратпӑр вӗсене. Кӑштах массаж пек тӑватпӑр. Эп ӗнтӗ как теп тӑвап та кинесе теппирӗнче пӗр эп тепсене клей туса хӑваратӑп-ха, пӗр пилӗккунлӑха. Проектӑн тӗллевӗ – чирлӗ ачасен, вӗсен ашшӗ-амӑшӗн пурнӑҫ пахалӑхне ӳстересси. Вӑл 2022 ҫулхи авӑн уйӑхӗччен ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вадим Владимиров.